Mbunge ya kaunti ya Makueni nĩvĩtũkĩthisye bajeti ya bilioni 11.19, vala ilovia sya kĩla ward syongelekile kuma milioni 33 nginya milioni 39. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa nzama ya budget, MCA wa Kakona, ũla nĩ Dennis Musyoka, nĩ kana mũvea wa ũima wa mwĩĩ nĩw'o wĩna kĩmanza kĩnene kya ilovia ii, ũatĩĩwe nĩ mũvea wa kĩsomo na maũndũ ma mĩkũmũkanĩlye na kana ICT, na ĩndĩ mũvea wa malelũ kwosa yanya ya katatũ. Nĩ livoti tũkwatene nake Lina Mũsangi. Mbunge ya kaunti ya Makueni nĩvĩtũkĩthisye bajeti ya serikali ya kaunti ya mwaka wa kĩserikali wa 2024, 2025, na ĩla nĩ ya kĩmanza kya silingi bilioni 11.2. Tũinethwa na mathĩna maingĩ, na mwene nthĩ nũkũtetheka mũno kuma kwa bajeti ĩsu. Yĩna mĩradi mingĩ kĩla ward, na yĩna ĩngĩ ya headquarter. Nthĩnĩ wa bajeti ĩĩ, ũkava wa serikali wenda executive nĩyavathĩwa kĩmanza kya silingi bilioni 10.3, naw'o ũkava wa mbunge wavathĩwa kĩmanza kya silingi milioni 903. National government nĩnatwongelile ĩla yĩtawa allocation ya county kwa milioni 200. Na nengĩ yu vemaanisya mwene nthĩ nũkũtetheka zaidi. Kĩmanza kya silingi bilioni 7.4, kĩla nĩ kĩlungu kya 69.7 kya bajeti ĩĩ, kĩtũmĩka kũĩva athũkũmi na ngarama ingĩ sya serikali ila syĩthĩawa ungu wa recurrent expenditure. Nasyo bilioni 3.2, kĩla nĩ kĩlungu kya 30 ĩũlũ wa ĩana kya bajeti ĩĩ, kĩtũmĩka mĩradinĩ ya maendeeo. Kĩla kya maana nĩ mwene nthĩ amanye kana ithyĩ ta County Assembly ya Makueni twĩthwa tũsyaĩtye na metho maseo ma kũsisya mĩradi ala metawa oversight, nũndũ wĩa witũ mũnene nĩw'o ũsu katika mĩradi ĩsu. Nĩtũũsisya mbesa ila yu twaallocate mũradi kũatĩĩa ũla ũngĩ, kana nĩsyatũmĩka nesa, na mĩradi yathũkũmwa nesa, na tũhakikisye mĩradi ĩsu ĩtaĩvĩtwe, mwene nthĩ nake nĩwethwa eanĩwe. Kwoou vaa Makueni County Assembly tweteelete wĩa ũsu wambĩĩe. Katika mĩradi mĩnene ĩla serikali ya kaunti ĩĩ ĩlengete kũĩkĩĩthya nthĩnĩ wa bajeti ĩĩ nĩ vamwe na mũradi wa Mlima Water Project, ũla ũvathĩĩwe kĩmanza kya silingi milioni 40, na automation ya ũthũkũmi wa serikali kana government automation ĩla ĩna kĩmanza kya silingi milioni 27. Na twenda kũtavya mawaziri maitũ, tafadhali, vatonyeka mwene nthĩ ena expectations mbingĩ, na maovisaa maitũ tũma instruct na vinya mwingĩ mũno, tũmatavye kana mwene nthĩ wa Makueni ndeĩsa kwĩtĩkĩla mũradi ũthũkũmĩtwe naĩ. Mĩradi yitũ ĩthũkũmwe na itho ĩseo, ĩsyaĩtw'e nesa na ĩithũkũmwa kwĩanana na specifications ila syaĩlĩte. Ma MCA ma mbunge ya kaunti ĩĩ o ta ũu mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa serikali kwongelanga kĩnandũ kya ward kĩla methĩĩtwe maikwata kuma silingi milioni 33 mbikĩa silingi milioni 39. Syĩndũ ila mwene nthĩ waĩlĩte kwamba kũnote nĩ kana His Excellency Governor Mutula Kilonzo nũnatwongelile ila mbesa sya wardinĩ kuma 33 million atwongela syavika 39 million. Na kĩu nĩ kĩndũ kya maana mũno. On behalf of andũ ma Makueni, nĩenda kũtũngĩa ngavana mũvea mũno nũndũ wa kwĩka kĩu. Na wĩ o vo, ma MCA aa nĩmateta kana mĩradi mbingĩ ĩla ĩthĩĩtwe kwĩka kuma kĩnandũnĩ kya headquarter ĩthĩĩtwe ĩte na vaita kwa ene nthĩ. Thange to request for a statement, member for Thange had requested. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.